Pues ve a dormir. ¿No vas a apagar la luz? No. ¿Por qué? Porque no quiero. ¡No me puedo dormir! En carnicería Chapala trajimos estas cosas son 30 baros. Gracias. Oye, ¿por qué no cuentas ovejas? Está bien. Oigan, ¿no les parece raro esto? Pues parece que sí funcionó. Las ovejas dominaron el mundo. Hola, soy el rey oveja. Ya se terminó el episodio.